Kaban Kunsil Nengeri Adun Bukit Semuja, John Ilus madah ketiga projek mega sepenyampau 50.6 juta ringgit ba Konstitusyen Bukit Semuja. Ku ia tiga projeknya sebagai inisiatif perintah nengah agensi pengatur pemansang Greater Kuching GKCDA. Projek tu ianya projek ngagak baru jematan semin Sungai Sadong ari Kampung Hilir Serian ngagai Kampung Kemayau. Projek ngagak baru jematan semin Sungai Sadong ngagai Jalai Baru ari Kampung Sorak Melayu ngagai Jalai Selabi Mentung Merau. Enggau projek ngagak baru Palan Pejalai Kaki Semin ari Simpang Kampung Sorak Sumpung ngagai Simpang Kampung Koran Empanek. Perkaranya dipadah ke ia maya berjalai ke pengawak perintah ngagai Dun Bukit Semuja ari tiga. Pihak megak kuya tiga projeknya dipelabak ke berengkah tahun ti dekat datai tau ke pun tahun 2025 lalu dipelabak ke dekat merik pemayak ngagai mensia mayuh ke diau besema.